Saludos y bienvenidos a esta transmisión en vivo de EA Sports. Gran noche la que se viene por delante con mejor fútbol, esperemos. Fernando Palomo quien les habla, espero que estén bien. Y como seguro también los espera mi compañero Mario Alberto Kempes. Creo que tendremos un partido de verdad de esos buenos, de esos como para grabar en VHS. Es el turno de River Plate contra Independiente. Como siempre, Fernando, un placer estar con vos y disfrutar una vez más de una jornada de deporte, pero muy intensa. Calentamos la garganta, empezamos a gritar. Arranca con todo el partido. Un tanto rápido para que comencemos a gritar temprano. Y es que seguimos con el partido 1-0. Es tuya, reclamala. Ahí va Borja. Ahí está cerca, puede ser, y está. Ahora todos a levantarse, ovación para este muchacho. ¡Qué atajada! Despejan, pero ahí está, latente el peligro. Parece que se terminó todo ahí. Driussi. Qué espantosa esa barrera. A este le van a sacar tarjeta, seguro. Después de esa entrada, ve la tarjeta amarilla. Pablo Galdames. Recupera la Chimbombes y está para el empate. Acá hay fuera de juego, se apuró un poco. Se fue la pelota, ya saben lo que se viene. Martínez corta. El local que por ahora es ventaja, aunque corte, eso sí, ya casi termina la primera parte. Se va a poner buena esta historia. No solo hay que pensar el plan para contener lo que se te viene de este segundo tiempo. La distancia no es muy grande. Y mantener un ritmo de juego tratando de defender ese gol de diferencia es muy poco. Y ahí se viene, tiene la chance. Bien, arquero, pero sigue en juego. ¡Qué bien! Les queda la bocha, sigue el peligro. Atentos, hinchas millonarios, se viene una gran oportunidad para que River amplíe su ventaja. Córner que llega a las manos del arco. El árbitro que nos dice que San se acabó. La primera parte, eso sí. Se viene el complemento del partido. Vamos, señor árbitro, que la gente quiere ver fútbol y nosotros también. Pegó en el travesaño. Ahí está. Entró limpito el balón y se preguntan cuándo hacen la película. ¿Dónde está el portero? Y la pizarra por ahora 1-1. Driussi. El balón que sale disparado. Lo hace bien recuperando la pelota. Martínez corta. Nacho Fernández. Ahí mueven bien la pelota entre uno y otro, pero la defensa logra frenar el peligro. Acá con este lo gana. Se viene. ¡Gol! Este es el segundo que clava. Y ahí lo tiene ya en candidato para fin
dijo, o este joven la quiso poner ahí, donde la puso, pero realmente el arquero es muy difícil que llegue, entró pegadito al travesaño, muy difícil para el arquero. Ahí se puede venir el empate. Ojo, el peligro sigue. Y esto sigue. Ahí está. ¡Gol! Fue una gran atajada. El destino tenía reservado el gol. En la pizarra la evidencia de este festival de goles. 2-2. Hay desvío y se viene tiro de esquina. ¡Gol! Esto es increíble, pero tirarse los pelos, Mario, lo están ganando. Hay que festejar, terminaba el partido. Fíjate los jugadores, la alegría. Ya van 38 minutos de la segunda parte. Ocasión del empate. Bien, ahí el portero, la pelota sigue viva. Con esto no se sale del peligro aún. Mejor olvidémonos de la jugada anterior ya. ¿Se acuerdan que había peligro? Pues ya no más. Final del partido y qué dura derrota para el equipo